ai, anhte ni dai ni kaw na, anhte sit shang sa bat wa ai aten mung rai nga ai. Anhte shawoi gaw, anhte news hkan mung anhte mu lu ai, ndai zawn re ai Palm Sunday hta gaw, Yerusalem mare kaw mung, mungkan kaw na sara shagu na Hkristan ni kamsham ai ni, Yerusalem mare de du rai nna, shanhte mung, ndai Palm Sunday procession ngu ai, i Madu Yesu Hkristu hkawm shang wa ai lam hku na, i sa du rai na dai yen shang ai lam, i gap tau ai lam, i Hosana nga tsun ai lam ni galaw ai rai nga, shaning shagu dai galaw. Rai timung, ya hte lai wa sai bat hta ngai news kaw mu gaw, dai ning gaw, dai Palm Sunday procession n nga sai, nga na shana ai hku rai hpa majaw, i anhte yawng hkra chye nga hte maren, ya, ngai, Iran hte Israel, America, dai majan a majaw, ye, shim lam a majaw, ndai lam hpe n lu galaw ai lam hpe mung anhte ni na lu hku re. Anhte dai ni grau na, ye, Madu Yesu Hkristu dai ni Yerusalem mare de shang sa wa ai hkrun lam gaw, ye, Karai Kasang a lajang da ai lata maka, Karai Kasang a program, Karai Kasang a design kaw e Madu Yesu Hkristu shang lawm ai lam rai nga ai. Shinggyim masha hku na gaw, ndai de shang sa wa sai, ye, ya, Yerusalem mare de e hkawm shang sa wa na nga shaloi gaw, shi a matu gaw asak gaw, grai rai na tsang ra ai hkrun lam rai nga ai. Ye, shawa masha mung ndai shi hpe e, mung masa ningbaw ningla ngu hku na, chye na na, ye, shi hpe e lang na, dai Roma ni mung shi hpe e, ndai wa gaw gumlang ai re ngu hku na shi hpe e jeyang na, ndai zawn rai na shi shinggyim masha langai hku na rai yang gaw, that's not good time. Ye, hkrit ra tsang ra ai ten rai timung, ye, Karai Kasang gaw shi hpe e hkaw mashangun ai hkrun lam hta e, shi gaw, ye, gwi gwi madat mara ai hte e hkawm ai hkrun lam rai nga ai. Dai sha n-ga, Madu Yesu Hkristu gaw, e, Karai Kasang galaw hku ngai sha hkawm na ngu n re, shi nan mung tatut, ndai hkrun lam program hkrak sha rai na matu shi lajang. Anhte ni myit kahti galai kaw hti mat wa shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi gara hku shang sa wa na, ngu ai hpe i, anhte ndai kaw stage planning nga nga, event planner ni, i gaw, grai ten jaw na galaw ra gaw, ndai awng dang na matu, ndai Madu Yesu Hkristu gaw nnan kaw na shi plan galaw rai nga, shi sape lahkawng hpe shaga la. Shaga la na shi gaw gara mare kaw du ai shaloi i, nga yang, ndai Bethphage, ye, Bethphage hte Bethany mare. Dai kaw gaw Madu Yesu Hkristu hpe gaw, shi sape ni shi hpe grai chye ai shara kahtawng ni rai nga ai. Dai gaw, Magdala Mari hte Lazaru hpe mung shi gaw sharawt ai shara, shi nam kumla amyu myu madun ai shara. Dai kaw na masha ni gaw Madu Yesu Hkristu nang, ye, Dawi a kasha hkawhkam, Meshiya re ngu lawan hkam la yin la na anhte hpe woi awn rit nga, shanhte grai rai na Madu Yesu Hkristu hpe e dai title hpe hkam la shangun mayu rai nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw rai n galaw shi ai. Rai timung, shi hpang jahtum gaw, dai shi sape lahkawng hpe dat dat ai shaloi, nan lahkawng gaw ndai lawze, gyit da ai hpe mu na, dai hpe kalang mung n jawn ga ai lawze hpe la wa rit, nga shaloi gaw, lawze madu hku na mung lawze ngu gaw dai ni na anhte na shi a matu gaw, kam bau bungli a matu mung grai ahkyak ai rai nga, manu grai rawng ai, manu grai dan ai. Ndai hku jaw kau dat na ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe atsawm n chye yang, Madu Yesu Hkristu gaw kaning re wa re ngu n chye yang gaw, madu wa mung jaw dat na n re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw ndai kahtawng gaw, shi hpe atsawm chye ai ni gaw, shi a sape ni hpe sa dat ai shaloi gaw, i dai lawze madu wa mung jaw dat ai. I dai Yerusalem mare de shang wa shaloi mung, Yerusalem mare n re shang wa na lam kaw ma, dai kaw na kahtawng mare ni mung, grau nna Madu Yesu Hkristu a namik kumla ni, shi shamai shatsai ai ni hpe mu ai majaw, shi kaw hkan nang mayu na matu jin jin rai taw nga ai ni rai nga. Dai hkrun lam kaw shi gaw nnan kaw na, Yerusalem mare de shang wa du hkra shi gaw program shi nan mung tatut lajang ai hte e shang lawm hkawm sa ai hkrun lam rai nga ai. Dai ni anhte 119 lang la shakawng kungdawn, 73 kaw na 80 lapran hta ai gaw, anhte madung, ndai Hebre ga si hku na gaw, yawt nga rai nga, kachyi sha la hkai re a re. Ndai gaw, grau na, ndai hpe mu ai shaloi gaw, Karai Kasang a yat ngu ai, ya, ndai ga si lang na, dai gaw lata rai nga, lata pyi naw ndai hku, kantum da, lati suk hta, ndai hku, ndai fist. Ndai gaw power, Karai Kasang a hpan pajang da creative power, Karai Kasang a atsam hpe madun dan ai kumla hku na mu lu ai lam rai nga ai. Ya ndai kaw e, shakawng kungdawn sara wa gaw, shi gade n na yang, shi kaw e sak hkrung lam hta e yak hkak ai lam ni, shi n hpru n mai lam ni shi kaw e hkrum kaba wa na re. Rai timung, shi shawng nnan e hkam la ai lam hpe e shi shawng nnan e tsun ai, ndai section hta e, ndai 73 hta e shi gara hku hpang wa ta, na lata ngai hpe hpan da nna hkrang shabyin nu ai. Your hands have made me and fashioned me. Ndai gaw anhte sak hkrung lam hta matu mung anhte a foundation rai nga ai. Anhte hpe hpan da ai wa gaw kadai ta? Hpan da ai wa sha n re ai, anhte sak hkrung lam hpe e, designer, ya, ndai hkrang shabyin ai da wa mung, nang rai nga ai, nga na shi gaw shawng nnan e yin la ai. Shi a theology, shi a Karai masa a foundation, dai gaw n jut n lung rai sai. Ngai hpe hpan da ai hte ngai hpe hkrang shabyin ai gaw nang rai ndai. Dai ngut dai hpang e shi gaw kaga tsun mayu ni tsun mat wa. Ndai gaw grai, anhte sak hkrung lam hta e hkam la na mai kaja nga ai. Dai majaw, anhte sak hkrung lam hta e kalang lang anhte mahtai n lu ai. Nye sak hkrung lam a hkawn sa law, ngai hpa baw lachyum nga a kun? What is my purpose? Ngai yak hkak taw nga ai gaw, manang ni n mu ai, Karai Kasang gaw mu nga ai kun, ngai gaw hpa n re ai gaw, mungkan 6, 8, 9 billion, 10 billion rai wa sai yang, kaw e ngai gaw, my life is insignificant. Ngai sak hkrung lam gaw hpa n rai nga ai. My story doesn't matter. Ngai na lam gaw kaja wa na n hkyak ai, ngu hku na anhte hkam la ai, myit kaji ai. Ngai gaw hpa n rai nga ai, nye sak hkrung ai lachyum gaw hpa baw n nga ai, ngu ai, anhte hkam la sa wa, hkam sha ai ten ni law law nga ai. Ndai shaloi, shakawng kungdawn sara wa gaw shawng nnan e, ndai hpe shawng shi invoke hkam la hku rai nga, ngai hpe na lata hte nang a hpan da nna hkrang shabyin da ai nit dai. Anhte shakawng kungdawn sara wa gaw, grau na, 139 lang la shakawng kungdawn kaw anhte yu dat shaloi, grau na shi gaw pyi tsun ai gaw, kaning rai nme law, nye a nkyun ni yawng nang lajang da nna, nkyun ni yawng nang lajang da nna, nye nu a kan hta e ngai hpe shachyaw ni ai, hkrit hpa hte mauhpa lam hkan nna ngai hpe hpan da ni ai majaw, ngai nang hpe shakawng kungdawn nga nngai. Anhte a inwards part, English hku na, anhte kata kaw na ahkri ahkrai yawng hkra hpe nang hpan da ai. Nye nu ahkritung kaw na nang ngai hpe hkrang shapraw da ai majaw, ngai gaw hkrit hpa hte mauhpa re ai wa rai nngai. Yu maya n re, nang accident n re. Nang gaw Karai Kasang a yaw shatawng shadang da wa re, ngu hku na shi hkam la ai. Ndai gaw ahkyak ai hku rai nga ya, ndai shakawng kungdawn sara wa gaw dai hte hpang ai. Dai matut na shi hpa majaw, dai majaw da, ngai hpe chye chyang ai myit jaw ya e. Give me understanding that I may learn your commandments. Anhte hpe hpan da ai wa gaw, ye, anhte hpe, anhte kaning re re ngu hpe e chye ai wa rai nga ai. Shi gaw anhte hpe chye sharin ya wa. Ye. Dai majaw kalang lang rai, ngai hpe kadai wa lu sharin na, sharai na, lam madun na ta? Ye, kalang lang rai, anhte ni, ye, mawdaw, jak rai ni langai ngai, anhte mari wa, ma ma hten mat jang, ye, o, ndai jak rai hpe nau n chye ai shara de, anhte ni la sa na byin na malai. Anhte ndai jak rai hpe hpan shapraw ai, ye, shalat ai company mu yin de anhte sa, factory de anhte sa na, ndai hpe bai byeng la ai. Dai majaw shi mung tsun taw nga, ngai hpe mungkan ga na lam amyu myu n lu sharai hkraw nga ai, nye sak hkrung lam. Ngai hpe sharai ya lu ai gaw, ngai hpe chye na shangun ai gaw nang rai nga ndai. Dai majaw ngai hpe chye chyang na matu, ngai hpe dai jaw ri. Anhte kalang lang mahtai hpe shara shagu tam ai, anhte sak hkrung lam hta e. Ndai rai yang kun, wora rai yang kun, ndai hti yu na kun, ndai madat yu na kun. Rai tim, ndai kaw tsun nga ai gaw, ye, dai, ye. Karai Kasang gaw ngai hpe hpan da wa re ai majaw, ngai hpe mung lu shachye shajang ai shading sharai wa re. Dai hpe Yeremia mung Israela masha ni hpe, Israela masha ni i, shanhte manghkang byin ai, i, shanhte gaw yak mayak manghkang byin ai shaloi, Egutu mung de sa na zawn, Babulon de sa na zawn rai nna, shanhte mahtai hkan tam ai shaloi, Israela masha ni hpe shadum ai myihtoi Yeremia gaw 18:6 hta e, Israela dap e, yu u, ga kagam gaw dibu sama a lata hta rai nga ai zawn, nanhte gaw nye a lata hta rai nga myit dai. Kagam ga, ga kagam gaw, dibu sama a lata hta rai nga ai majaw, rai nga ai zawn sha, nanhte mung nye lata rai nga ai. Israela masha ni, dai hpe myit dum mu, nga nna tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Shanhte gaw lam lahkawng anhte mu ai sha, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da na, ye, shinggyim masha ni ra ai hku nga mu, n rai sai, n rai nga. Ndai American mungdan hpe founders ni ya, Thomas Jefferson ni, ndai ni gaw deist nga ni rai nga. Shanhte gaw Karai Kasang ngu gaw kam ai, rai timung, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran gaw, ye, galoi mung matut mahkai lam n nga. Shinggyim masha ni mung, dai tinang a machye machyang hte mai kaja dik htum ai hku na sak hkrung na, Karai Kasang gaw anhte hpe interfere n galaw. Rai timung, ndai Chyum laika gaw n rai nga, Karai Kasang gaw nang hpe hpan da sha n re, nang hpe matut nna, i, dai ni anhte hpai da ai wa, nang hpe matut nna yu lajang ai wa rai nga ai. Dai gaw covenantal faith ngu dai rai sai. Covenant ngu ai gaw anhte, ye, ga shaka la ai, ga shaka kaw e shang lawm ai ni gaw, e, nang kalang sai htu na ngut sai n rai nga. Anhte dai majaw, mayaw htinggaw de yang, hkungran poi rai yang, e, hkungran ga shaka la ai. Dai shani sai htu ngut jang ngut sai n rai sai. Dai sai htu da sai kaw na gaw, dai ga shaka la da sai kaw na gaw, nang continue commitment, matut na mung, nang matut na mung, dai hta e ap nawng ai lam ra ai hku rai nga. Dai hpe e, shakawn kungdawn sara wa gaw, ye, shi hkum shi shadum la ai. Ye, Karai Kasang hte nye a ga shaka gaw kalang mi sha ngut ai n re, matut na shi gaw dai ga shaka hpe jahpring tsutsup ai. Dibu sama wa gaw kagam ga hpe e matut nna shabyin shatai nga hte maren Karai Kasang mung shabyin shatai nga ai, ngu ai hpe e shi gaw matut nna tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Matut nna shakawn kungdawn sara wa gaw, ye, shi a sak hkrung lam ni hpe mung shi gaw, ye, Karai Kasang a man e tsun dan ai. Ngai hpe mu jang, ye, kabu lu na mara ai. Those who fear, you shall see me and rejoice. Masha ni, ye, shi ndai zawn rai na, yak hkring, anhte mu na shi a sak hkrung lam hta e yak hkak ai lam ni, Karai Kasang a sharin shaga lam ni shi hkam la ai rai timung, masha ni gaw nang byin taw nga ai mabyin hpe mu ai shaloi, Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn na kabu gara lam lu la na ra ai. Dai majaw anhte Hkristan makam gaw kalang lang rai yang, nye a makam gaw nye ku yi ku ta, this is just personal. Ngu hku na anhte hkam la. Dai majaw anhte masha shawng gaw anhte a makam ai lam ni anhte n kam tsun ai, n gwi tsun ai. Grau na individualism ngu ai, anhte the Western civilization gaw na makam gaw nang just keep it yourself in your home, in your room. Rai timung, shi a biblical faith, Chyum laika hku na yu sai, na makam gaw, no, it is not just private matter. Na mabyin ni, na asak hkrung lam ni gaw, Karai Kasang, dai hpe yu ai shaloi, masha ni mung Karai Kasang hpe grau na, mu na shakawn kungdawn lu ai public faith rai nga ai. Dai hpe anhte ni, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, 12 kaw na anhte yu mat wa shaloi, kasa Pawlu gaw shi a bawng dung ai lam, shi kaw ndai zawn re byin ai lam ni gaw da, bai hpunau ni e, ngai hta byin ai lam ni gaw, dai kabu gara shiga naw grung wa na matu byin wa ai rai nga ai, nanhte chye nga na ngai ra nga nngai. Shi matut na shi bawng dung hkrum ai lam ni hpe shi matut na tsun mat wa ai. Ndai gaw, hpa baw ta nga, shi a asak hkrung lam ni gaw, ngai hte Karai Kasang hte sha seng ai, ngu hku nna n re sha, nye a asak hkrung lam gaw byin wa lam ni yawng hkra gaw, ndai hpe mu ai ni mung, nye a asak hkrung lam a mabyin hpe, anhte ni myit mahkawn, nye a asak hkrung lam mung Karai a lata mu re, dai hpe mu na Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai lam de e byin wa ai lam hpe e shi matut na sakse hkam tsun dan ai lam hpe e anhte daw kaji 75 hta e mu lu ai. Ya 75 hta matut na shi hpa baw tsun ai, Yehowa e, na a tara dara ai lam dingman nga ai rai nna, sadi sahka hte nang ngai hpe sharin ndai hpe ngai chye nga nngai. Sadi sahka hte nang ngai hpe sharin ndai. Ndai gaw tsumra hkam la na yak ai lam rai nga ai. The Lord disciplines me. Karai Kasang gaw ngai hpe sharin a jan, ngai kaw byin ai lam ni gaw, Karai Kasang a shading sharai ai lam hku na byin ai lam ni rai nga ai, ngu hku na shi yin la lam ni hpe anhte mu lu ai. Ya, anhte Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika kaw anhte yu dat shaloi, Karai Kasang gaw da, shi tsawra ai ni hpe e shading sharai nga ai. Anhte kalang lang rai, Karai Kasang kaw na, anhte ndai zawn re na, tsinyam ni hpe anhte hkam ai shaloi gaw, anhte gaw, ngai na mara, Karai Kasang ngai hpe dam jaw ai, ngu hku na anhte yin la chye. Anhte ma ni kalang lang rai yang, n kam, shanhte galaw ai, ra lam galaw ai, kanu kawa ni gaw hkum galaw, ndai hku galaw nga, discipline jaw ai shaloi gaw, ma ni hku na yu jang gaw, ndai gaw, grai, nu awa ngai hpe grai rai nna, shi yak ai, ngai hpe dam jaw ai ngu hku na shanhte chye hkam la ai rai timung, kaja wa nan, anhte yu dat ai shaloi gaw, anhte hpe tsawra ai ni sha anhte hpe e shading sharai ai lam hpe anhte mu lu ai. Tsawra ai kumla rai nga, nang ngai ngai hpe nang discipline law ngu yak ai gaw, ya anhte kawa ni grau na ndai hta n-gun grai yawm ai. Kawa ni gaw ma ni hpe sharin ai sha, hpa majaw nga, nang ma ni hpe nang sharin jang, ma ma byin hkra galaw nang, nang nan mung tsawmra arang bang ra, myit grai galu ra. Dai majaw, n kam galaw majaw, ai, rai sai, galaw ga, galaw ga nga, grau na, anhte ni ma ni hpe sharin ai, lam madun ai ngu gaw, this is the expression of care. Shanhte hpe tsawra ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte shakawn kungdawn sara wa gaw matut nna shi tsun ai gaw, shi gaw da, ngai chyawm gaw na a ga matsun hpe myit yu nga nngai. Ndai zawn rai yak hkak hkrum ai lam ni amyu myu byin ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe gara hku tsun nga ai kun ngu na shi mungga ni hpe myit yu nga nngai. Ndai lam anhte ahkyak ai hku rai nga. Anhte mungga, anhte kaw e ayan shagu rawng ra ai. Ye. Ya grau nna, ye, anhte ya ndai aten hta grau nna mying kaba ai spiritual term langai mi gaw inner engineering da. Inner engineering gaw, shinggyim masha anhte myit masin ni gaw grai mau hpa re. Ye, anhte a bawnu, anhte a salum, anhte kata kaw e ndai galaw ai lam anhte nan n chye na. Very complicated. Yeah. Rai timung, anhte manghkang gaw hpa baw ta nga jang, ndai ram yak ai complication byin ai, anhte computer pyi naw, ya, anhte ma ma jak rai ngai ngai pyi naw, ndai hpe atsawm sha function galaw lu na matu gaw hpa baw ra ta? Manual ra ne ni. Ndai jak hpe e gara hku, jaw ai hku, nang lang lu na matu gaw, nang instruction shawng hti ra. N rai ni. Ya hte anhte nta gaw e, immigration de seng na form langai mi hpyi na nga. Ba la sa wa gaw, instruction gaw dai form hta grau galu taw nga, page 10 instruction. Shi na kaja wa page fill up galaw ra gaw two page. Hpa majaw instruction hpe ahkyak tawn da ai ta? Anhte galaw ai lam hpe jaw na matu rai nga ai. Anhte asak hkrung lam gaw nye myit masin, nye a bawnu, grai rai na complicated byin ai. Anhte n chye na lu ai lam, rai timung, anhte manual kalang mung n hti ai. Instruction mung kalang mung n hti yang gaw hka, ra wa shaloi gaw yak sai. Anhte dai Captain nbungli gawt ai, ndai Hudson River kaw e, i nbungli hpe e lu shayu dat na masha law law hpe shalawt dat ai Captain hpa baw nga ba, mying malap kau sai. Shi gaw experience law law nga ai. Ye, gara hku pyan na ngu ai. Ye, ndai lam ni hpe shi gaw galoi mung, ye, shi gaw experience nga ai sha n-ga, shaman ai sha n-ga, galoi mung myit mang nga ai majaw, ye, shi kaja wa ra wa shaloi gaw, kaja wa ndai nbungli hpe e, ndai hka ntsa kaw e shi, land, dai kaw e shi sa jahkrat ra shaloi gaw, manual hti chye na aten n nga sai. Ne ne. Shi kaw nga ai, shi a bawnu hta e shi chye da ai, mahkrum madup hte e, shi sharin da ai lam ni hpe e shi jai lang nna, ndai nbungli hpe e dai hka kaw, Hudson River kaw shi gaw shayu ra ai. Dai gaw hpa baw tsun mayu ta, anhte asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a mungga manual, ya anhte asak hkrung lam hpe e woi awn na mungga hpe e, anhte ni gaw hti ai, hkaja ai, myit yawng mang ai lam gaw, anhte ra ai shaloi, dai pru wa na matu rai nga ai. Dai hpe e, shakawn kungdawn sara wa gaw dai tsun ai, ndai lam ni byin ai da, ngai gaw afflicted, ngai hpe amyu myu ruyok tsinyam ni du ai rai timung da, ngai gaw na a mungga hpe e ngai myit yu nga na nngai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni, shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a asak hkrung lam hta e, yak hkak ai lam ni law law nga ai, mabyin ni law law nga ai, rai timung, shi nambat langai, shi a foundation, anhte yawng hkra theological foundation mung rai ra. Dai gaw hpa baw ta nga, nye a asak hkrung lam gaw da, Karai Kasang gaw ngai hpe hpan da nna, ngai hpe hkrang shapraw ai wa nga ai. God is the creator and designer of my life. Dai ngut ai hpang shi gaw, shi a makau grup ni, shi hpe shatan ninghkan ni law law nga ai, rai timung, shi hku na matut na dai Karai Kasang hta e, shi a asak hkrung lam hta byin ai lam ni yawng hkra hta e, Karai Kasang kaw e shi mahtai tam la lu ai lam hpe e mu lu ai. Anhte langai Kolose ni kaw shagun dat ai laika 1:17 hta e tsun ai, yawng mayawng gaw shi a majaw grin nga ai. In him all things hold together. Dai majaw anhte hpe hpan da ai wa, anhte hpe e shalat ai wa, shabyin ai wa gaw, anhte hpe mung matut nna hpai na re. The hand that created you are the hands that will carry you. Ndai hpe e, shakawn kungdawn sara wa gaw hkam la ai shaloi gaw, shi asak hkrung lam hta e yak hkak wa ai aten hta rai timung, shi gaw ndai gaw ngai Karai Kasang ngai hpe e tsawra ai majaw sharin lam madun nga ai. Shi gaw yak hkak ai lam byin wa rai timung, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang a matu, masha ni ngai nye asak hkrung lam hpe mu nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu na matu, Karai Kasang hta grau ni shagun lu na matu, rai nga ai, nga hku na shi yin la lam hpe e anhte mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, Madu Yesu Hkristu dai ni na Palm Sunday hta e, shi shang wa shaloi mung, shi asak hkrung lam, shinggyim masha langai hku na gaw yak hkak ai lam ni, n gwi na zawn re lam ni law law nga ai. Rai timung shi sa ai, mungkan ga hta shi sa du ai, shi a yaw shatawng shata ai, Karai Kasang a shabyin ai lata maka ni hpe shi gaw hkam la yin la let, yak hkak ai hkrun lam hta e hkawm sa shang wa ai shani nhtoi mung rai nga ai. Dai majaw, anhte mung, dai a hkye hkrang la ai lam, dai a asi, dai ni anhte hkam la lu ai. Anhte asak hkrung lam ni hpe mung anhte bai myit sawn sumru yu nna, Karai Kasang a lata mu ni hpe anhte mu lu let, shakawn kungdawn lu ai ni langai hkrai rai lu ga, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai.